uyenza uYesu emnqamlezweni ukwenzela uba lamazwi owathethayo ayi7 ewathethe emnqamlezweni ibiqalele phi seliyolenda emnqamlezweni nje ingaba yintoni isono sakhe ebantwini nothi kuThixo ingaba yintoni ityala lakhe ebantwini nothi kuThixo ingaba kwazi izinto azenziweyo uzenzelwe ntoni ingaba njengoba bethwe nje imivumo yayi39 kodwa elinye kuyenqolo it was more than 39 ngoba elections of the above 39 xa bethwa kufuneka ngabethwa more than 39 elections kodwa zakhe ngoba kwakuyinto ephanga phambili wayethebethwa kube kubuya ngenyama wayedashwe engathi Isaya ethi ngemivumo yakho saphiliswa ngexesha bambetha umkhonzi kaThixo bamsizela sindo kumnqamlezo bamsizela bathatha uSimon bathi Simon bambisa uYesu nomnqamlezo bawubeka emajefuni kaSimon wabona uSimon uYesu wamjonga xa emjonga uSimon wafika uSimon esindo kumnqamlezo wathi uYesu ufuza igazi wathi wayenesithemba sameva wathi ukrazuliwe wathi Simon ungadiboni nje ungadiboni ndikrazulwe ungadiboni bendenza yonke into ungadindeleli wona amandla bawathathanga ukuze Simon ungasithwa kulaa mnqamlezo nyathela apho ndinyathele khona amandla akho Simon asekubeni unyathele wona mnqamlezo ungakusinda kodwa Simon amandla ungadiboni ndifusikazi but amandla asekunyathele apho nyathele khona eluphela kwendaba abantwana baba awuthetha kwenye indawo eyinkesi abantwana baba amen sizosho ihlobo zami sesibona ngoku kuvele intshaba ebezingathethisani for years uHerode noPilato they were enemies abengathethisani for years but ngexesha kaYesu waphinda iflexible wamthatha uPilato wamkhuphela kuYesu wamkhuphela kuHerode uHerode wamjonga wamthatha wathi Pilato igebe yakho ngelo xesha kwakuba khona umntu okuthi xa ngabethela emnqamlezweni kukhethwe phambi kwezona ezimbini kwabakhona uBarabhas kwabakhona uYesu uBarabhas wayengumbulalo onzima khona bathi hayi release uBarabhas release uBarabhas Barabhas makabuye akanakutyala uBarabhas babuye umfa sibethele uYesu emnqamlezweni uYesu makabethele emnqamlezweni ngoba ityala intoni wavela uMkaPotifari wathi kuloo mntu tata akanatyala lo mntu andalali ubusuku bonke ndiboniswa lo mntu makanatyala indoda yavasa izandla yakandifumana njani yabisithathu mbethelele emnqamlezweni tyala unomtyala makabethele emnqamlezweni wayolenga emnqamlezweni amen thetha amazwi ayi7 selesemnqamlezweni ala ihlobo zabo sasinika wona lo mazwi athethwa kuYesu emnqamlezweni Thixo uxolele anisikelele sicela ke sisizakanye amela xa egqiba umhlabazana asenzele asibengenya usitudio yakho ukwenza xa egqiba umhlabazana singabi sayushumayeli kodwa yakhona sibe sesiyazi ba xa egqiba ndizorepapa uza sekumshumayeli egqibezela inkinto sivana hlobo zami masicela ukuthi yakhona Wesulu no shaba na kuYesu Kristu nya na
Kristu. Amen. Nginguvuyiseka ke igama nguSigonyela Ifani, ndisindisi uYesu inkosi nomsindisi wempilo yami. Ndicela ke sityhile kwincwadi kaLuka chapter 23 sizawufunda uverse 34. Luka 23 verse 34. Ophethe iBhayibhile yesiXhosa sifundele. Wathi ke uYesu abo bambolele kuba abayazi into abayenzayo. Bathi ke besabelana ngemvubo zakhe enza amaqashiso. Enkosi. Apha sekuxeliwe emveni kobusuku obude neminende uYesu bembambile bamngenisa ephuma kwinkundla zamatyala bekhangela ukuba bangafumana sizathu sini na ukubana bambethelele. Bathe bawufumanisa into yoba abafumani ityala kulo mntu barizotha kwinto yoba mabaxwaxwe bathi mbethelele. Amen. Apha sibona uYesu esemnqamlezweni ethetha eli lizwi lokuqala uthi bawo baxolele ngoba bayazi le nto bayenzayo. Simgqibele ethandaza eseGetsemane esithi Nkosi uyathanda yisuse kum le ndebe. For the first time siyamva emveni kobunzima bufumeneyo ethandaza kuThixo uthi bawo baxolele ngoba abayazi le nto bayenzayo. Ukuba siyaqaphela uSathana akawinanga ngokuba uYesu abethelele emnqamlezweni, kodwa le yayindlela awayefanele ukuthi ungena kuyo, ngoba ukuba wayengafanga thina singekho apha, ukuba uSathana besinawuthi uwinile, ngabe uYesu wajika emnqamlezweni. Kodwa ngenxa yoba he endured the pain to the utmost highest level, wanyamezela umnqamlezo, wawufeza idina lokubana ame abethelelwe. Apha ke ngoku sibona ethandaza uthi bawaxolele. Uba siyakhumbula ngoku noba ebehamba enguThixo, kodwa this time he is the Lamb of God ezileyo ukuze izoba sisicamagushiselo sezono zethu. Ingathi ndiyambona ungeneta kwintabinakile uphethe igazi lakhe, ngoba umbhali uthi wayengena kwababanye ngelinye lakhe igazi. Ingathi ndiyambona uyalifefeza uthi bawo baxolele ngoba abalazi into abayenzayo. Sikhumbula umbhali weHebrews uthi igazi likaYesu lithetha into ezibhetere kunegazi likaAbheli. Igazi likaYesu lithetha uxolelo lwezono. Athi uIsaya izani sibonisane nabasibongo bagazi kasuka sihlanjwe sibe mhlophe kakhephu lilolele naphalalayo ukuze nathi sisinde. Izwi kasilithi umbingeleli wathi uyangena kwintabinakile akufuneka feze ngaphambi kwekhethini. Kodwa likaYesu lithe lafika phambi kwekhethini ngakazuki ikhethini akungena nathi lilo igazi likaYesu esithetha uxolelo lwezono. Simemezela lona singena kwipasika. That is the foundation of our salvation. Igazi likaYesu elithetha uxolelo lwezono lilo sishumayela lona ngoba lithetha ukuxolelwa kwezono zabantu. Nansi into ebuhlungu ngeli lizwi, ndizawuhlala phantsi moyingcwele ayithethe entliziyweni yam ukuba sihlale singabazalwane silibale the foundation of our salvation, that is forgiveness. That is forgiveness. Kasuthixo sincede siphuthume the forgiveness ngoba yaxolela esesiphambanweni bendihlalile bendihlalile kodwa bathi baxolele. Who are we that we cannot forgive? Singobani thina ungasingaxoleli? Singobani thina? Sesiphi isizathu esiphathekayo enazanayo sophambi koThixo uthi no andinaze ndimxolele asivume? Sesiphi isizathu?
foundation of our salvation. Ngabasaqalela silapha nje. God bless you. Ndithathe ithuba ndibulise kubefundisi, ndibulise kootata, ndibulise kubatsha, ndibulise kwiSunday School ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Lo ube kule ndawo kwabazide uGcobani igama, uzoma kule ndawo kwilizwi lesibili elathethwa nguYesu elenga emnqamlezweni. Sithatha incwadi kaLuka sithi nguchapter 23 verse 43. Sicele umfundi wakuthi asifundele. uYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe, namhlanje uyakuba nami eparadesi. Ekaloku kwakungalunga leliqala lesithandathu, aza kwakho okunye ngaphezu kwawo umhla kuphela, kwade kwaba ilixa lethoba. Lenziwa mnyama ilanga, isikhuselo sendawo engcwele saphasuka phakathi. Kodwa ndibuka ngezwi elikhulu uYesu wathi, bawo, ndiyamukela ezandleni zakho wena. Amen. Apha uba sibona kakuhle uYesu indoda amadoda eyalenge emnqamlezweni. Izolo oku uhambe inkundla zantandathu ngobusuku obunye. uYesu uba sibona kakuhle ukhonywe ngamabhaki amabili uphakathi naphakathi lithali liphatha kuye ubuye unyana kaThixo sisindise wakusindise nathi. Lithali liphatha kwelinye awukwazi ukuthatha ngohlobo komuntu ongathi unashonile akenzanga nto yena. Simva athethe uYesu emnqamlezweni elenga esitsho ethatha ligazi esithi namhlanje yabanawo abalandeli bawo. Uthethe emntwini abengasolo Thixo uthi namhlanje yabanawe abalandeli bawo. Namhlanje uthi kanti mini yabanawe abalandeli bawo. Ndibulise ootata befundisi, ndibulise ootata, ndibulise oomama, ndibulise abatsha iSunday School ngegama elihle kaYesu Kristu waseNazaretha. Ndisindisiwe inkosi yenceda impilo yam. Ilizwi lethu lanamhlanje ndicela silibone kuYohana John 19 verse 26 to 27. uYesu ngoko akubona unina, naye umfundi abemthanda ebikhona, uthi kuye unina, mfazi, nanko unyana wakho. Andule athi kumfundi lowo, nanko unyoko. Wathi kwakolo lixa umfundi lowo wamthabatha wamsa ekhaya lakhe. Eli lilizwi likaYesu Kristu ulithetha ngokwakhe, liphuma kuye emlonyeni. Elithi ilizwi lenkosi kusemveni kwenu uYesu kukusasa, bathi kusekusasa uYesu uphuma engena kwiinkundla zamatyala. AmaYuda amsele kwikumkani yabo enguPilati. uPilati uthe akumjonga lo mntu akabonanga tyala kuye, wona emeneza ukuba makamgwebe. Kodwa uPilati athi xa ebona lo mntu, ubona mntu mbi, ubona umntu endaweni yobabona isoni, kodwa umile uba lo mntu limbona limbeka tyala lini na. Ngoba uPilati xa emjongile lo mntu ayingomntu ufanele ukuba unatyala. Uthi xa ebona lo mntu, he is not an ordinary
emhlabeni yini ubona umuntu wakwiplanethi yasemazulwini ingathi ndiyambona uPilato uthi emjongile abone this man he is a king of kings lo muntu uselamandla uPilato akakwazanga kumjonga akakwazanga kumbeka njani ngoba uthi xa embona this man uselamandla wambethe amandla njengengubo ngoba ungamandla uthi xa embona this man he is a king of kings he is a lord of lords uthi mna ndinatyala ngakuye ngoba ndibona umuntu uthi nina mthatheni hambani naye niyokumgweba bayahamba naye bamembathise iingubo ezibomvu bahlubule iingubo zakhe zingonamandla ngoba uyesu wayengenangolama engenexesha lesidima seengubo zakhe wayengena isidima seengubo zakhe esiguma umntu wangaphandle kanti inzondelelo yakhe yayingumntu wangaphakathi uthi kuye mna ndizele yini into ndizele emhlabeni ndizelele ukungqinela inyaniso ngoba hiizi ungunyaniso igama lakhe Hallelujah. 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 King Jesus. Deacons, elders, the congregation. King Jesus. Sivumeleni ngeli xesha nam ndithi nqanga ngentsela yazo. Amen. NdinguMrs Mpawu, igama ndinolunje, ndiphuma kwikomkhulu lamaXhosa. Sindisiwe. Amen. Amen. Ndiceliwe ke namhlanje ukuba nam ndizoma kule ngalo. Ilizwi lesine. Ilizwi lifumaneka phayana kwincwadi kaMateyu ichapter 27 ivesi 46 lifundeka ngolu Eloi Eloi lama sabakthani oko kukuthi Thixo wam undishiya ngani na kusemveni kokuba uThixo onguJesu Kristu esemnyama nezulu ezenziwe zonke izinto ezibuhlungu ngabantu basemhlabeni kusemveni kokuba emthixele bamthwalisa isabo sameva kusemveni kokuba babemxoxa phambi komnqamlezo besithi uthe uyikumkani yamajuda zisindise kodwa kuba wayeyazi imishini
ngawo athi Thixo wami. Uma siyakhumbula namhla ohevusa uLazarus endoveni wathi umthandazo wakho bawo ndiyabulela ukuba uhlala uThixo. Kodwa namhlanje siva enye into uthi Thixo wami undishiyile. Ngoba uzele uzokusika ipensili emhlabeni ukuba bayazi abantu ukuba ikhona indawo yokulindwa kuyo. Bayazi abantu uba ukhona umntu obizwa kuye. Ukhona uThixo lowo wasiwayo kungophilileyo. Ukhona uThixo lowo udunyiswa zinzulu ngeenyanga zakho. Ukhona owanyala uThixo wangena eAdesi wathatha iThixo akuyiwe enkantwini, akuyiwe nkosikazi. Uzale uThixo ayilethe impilo yakho. Sengathi wayesazi ukuba ngobe kulamaxesha zikhona zonke inkonzo zishumele izinto zazo. Sengathi wezothi qina, sengathi wezothi qina ubambelele kule nto soyibambile lena ikuncedayo. Ngoba abanye abantu bakhona kodwa bakananazile bathi bengapha babayaya nasezioyilini, bayaya nasemalaphini. Kodwa namhlanje yena uzomisa uThixo. uThixo ukhona uyoba uThixo ngayo ingxaki. Noma sesiphile isimo esifike phambi kwakho kodwa umisa uThixo. Zikhona izimo esingene kuzo sonke sikule ndawo nje. Abanye bane-problems, abantwana babo baqeqeshe kakuhle kodwa namhlanje abantwana babajikele. Zikhona ingxaki esingena kuzo namhlanje. Abanye abantu babethengiswe ngemitshato bamandi baphakathi kwesikwele wathi umuntu ndiyakuthanda kodwa namhlanje akasekho kulowo. Zikhona ingxaki. Abanye otata abanemisebenzi iphelele imisebenzi izidima zabo zehlile. Kodwa yonke loo nto ayithi ibheke emntwini, ayithi boyibuze emntwini. Ithi yonke loo nto yakuThixo. Ukhale kuye uthi Thixo wami undishiya ngani na? Amazwi akhe watshiwo phambi kwesidumiso sikaDavide 22. Wathi uDavide esengqingongweni wathi Thixo wami undishiya ngani na? Ukuthi ngani na elisindisweni lami? Wathi Thixo ndiyaliza emini, wathi Thixo ndiyaliza nasebusuku kodwa undiva. Kodwa uThixo ukhona unganqabi uThixo wexesha. Amen. Amen. Ndibulisa kodata, ndibulisa oma, ndibulisa abantu abatsha ndisandisibulisa igama lenkosi. Amen. Andisazuchaza ngegama lam uba ndisizwe utata lesingabesichaza. Amen. Singena ke ezwini lesihlanu. Ndicela sifundele kwincwadi kaYohane chapter 19 ivesi 28. Emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto sezifezekile ukuze sifezeke isibhalo wathi ndinxaniwe. uYesu emveni kwento yonke egqojoziwe wamonqozwa wenziwa into engento wathicela wenziwa konke wathwala isithaba sameva wathwala umnqamlezo uthi Yesu. Kodwa apha siva kwayo emveni kwawo wonke la mazwi athethiwe ethi babaqonele mfazi nakuyo uThixo uzawuya ezweni uthi ndinxaniwe. Abantu abangakholwayo okanye abantu abangaphile impilo esiphilayo babengayazi uba unqanelwe ntoni, ngoba babecinga noba unqanelwe amanzi. Kanti yena akanqanelwa ngamanzi ngoba izinto zikaThixo azityhilelwa kubo bonke abantu. And aba bantu ngaba belutshaba amnika ivinika uthi ndinxaniwe. Ngoba uYesu uthi kwenye indawo abafundi bakhe uthi mna ndinokudla endikudlayo
eshonayo kodwa nayeqala amanzi uthi intombi kaMsamariya amanzi engakupha wona ngamandla uthukasela ungabika ngabona phakathi sinomkhulu onguyesu uyesu sinyathela phanyathele khona khona ukuze ungalahleka endleleni nyathela phanyathele khona uyesu uPilato wasenza pheka kwabantu engabanitala lo muntu wathi nangu umuntu samkele umuntu ongaziwayo ogama linguyesu uyesu wafa ngenxa yethu wathi ndinxaniwe wezodemonstrate anje uyabonisa intoba ibandla lingarelax funeka libe nalo omncane ngoba uba unalo lonqano yophelela endleleni kangapheleli endleleni uyesu ngoba enxaneni ukwenza ongakutshoyo konke siwuthi wenzele izinto ezingathixo ziyanxanelwa awufuna ukuthi ndisindiswe kube kuphelile unqanele ukuba ngathi awunangqondo ngoba vele ngathi impilo esiphilayo ayiyo lapha impilo yasemzulwini uyanxanela uyesu yebo sifumane into kathixo ongaxanelwanga funa kuhambe ngesitanda uthi ngendlela oqale ngayo uphinde uqhubekwa ngayo unqanwe ngoba lithizwe lenkosi umatewu banayona balaphela banxanela ukulungisa nokulungisa buyanxanelwa ngoba uyesu xa esithi bawaxanele zezinye zeziqhamo zikamoya oyingcwele angeke wakwazi usifumana isiqhamo zikamoya oyingcwele ungakhange waxanwe mlaphela uyesu unqanelwa izinto zakhe zonke unqanwe uthixo ufuna sibe libandla elihlala limnqanelwe singaziphelele endleleni amen. Masifumane ilizwi lesithandathu libhaliwe kule ncwadi kaYohane chapter 19 verse 30 lifundeka ngolu xa ngoko uYesu wabeyamkele ivinika wathi kubhetyiwe wathoba intloko wawunikela umoya wakhe kweli xesha zonke izinto ebekumele bazenziwe zenzekile kweli xesha iplani yamazulu ifezekile kweli xesha iplani kaThixo ifezekile kuba uThixo wathi xa ejonga ezantsi emhlabeni wabona lonke uluntu luwe esonweni uThixo uyabuza uba ndiyawuthuma amani nezantsi emhlabeni ayobahlangula iyavela imbhala kaThixo uyavela uYesu uthi thuma mna bawo ndiyobahlangula haleluya uYesu xa esize emhlabeni iplani yamazulu ebeyiphethe esandleni sakhe xa esize emhlabeni uYesu ebesazi konke akuzeleyo ebesazi konke okuzawumendlela haleluya iplani yamazulu uYesu iphethe kuye xa uYesu bemthwalisa umnqamlezo xa uYesu bemtikela xa uYesu bembetha abantu bangaba bafezekisa
ukukhulula. uYesu wayezosifutha isandla sotshaba, isandla sikaSathana esibuye kucala kuThixo umdali wethu. Haleluya. Mabonke igama lenkosi. uYesu babemthwalisa isithaba sameva, abazi bangaba njengethwele umnqamlezo nje uthwele izono zethu. Abayazi banjengenyuka esiyegogotha unyuka nezono zethu. Abazi uthwele amatyala wethu. Abazi bakusifenze kuseni ipleni yamazulu. Mabonke igama lenkosi. uYesu bayamhlaba ephangweni kuphuma igazi zahlanjwa izono zethu. Mabonke igama lenkosi. uYesu wasibuyisela back kuThixo, wasibuyisela back kumdali wethu, uThixo ophilayo, uThixo onenene, uThixo osithandayo, uThixo ongamncami umntwana wakhe, wasibuyisela back kuye. Sibona uPilato, haleluya, sibona uPilato iintshaba ezinkulu bevana ngenxa kaYesu. Siyavana iintshaba ngempilo yethu, siyavana iintshaba ngempilo yakho. Noma iintshaba bezingathethi, kodwa siyahlangana xa kusenza iplani ngempilo yakho. Kodwa zazi ukuba ngaloo plani kufezekiseka into likaThixo. Azazi ukuba ngaba xa zisithutshisa siyangena enqebeni, xa zisithutshisa singena emdulini. Mabonke igama lenkosi. Asibothusa sithutshile sehlelayo, uYesu wasithathela kuye. uYesu wema endaweni engekule thina. uYesu wabethwa kwindawo engekule thina, kodwa lonke ihlazo wathathela kuye. Ndithanda uYohane uyambona xa evela uYesu uthi nantso imvana ethwala isisono sehlabathi. uYesu wayezosusa isono sehlabathi. uYesu wayezohlangula ihlabathi. Haleluya. Mabonke igama lenkosi. uYesu yedwa owasilandayo, sathengwa ngegazi lexabiso, sathengwa ngegazi eliphakemeyo, sathengwa ngegazi eliphilayo. Igazi likaYesu lisafresh namhlanje, lelo gazi elisalandwa ngalo. Haleluya. Uma ngengunya uPilato ubuyela kuYesu uthi ungubani kanye wena. Haleluya. uYesu akamphenduli, kuba uYesu akaphenduli yonke into. Uyavela uPilato ngengunya, uyavela umisidunya nalo uthi mna ndinegunya lokukhulula, mna ndinegunya lokubethelela emnqamlezweni. uthi uYesu ungengenalo nelo gunya kum ukuba unganikwanga kuThixo. Yonke uzibhaptiza ngayo inkolo kaThixo, yonke uzibhaptiza ngayo iplani yamazulu. Njengoba kusenzekiseka into kaThixo, njengoba wena usithi unegunya, awulazi eligunya nabalandelayo. Kodwa mna ndithi uYesu ndiyakuxelela uThixo wonke ndikunikela igunya, kodwa ukusipleni yamazulu ifezekiseka. Salandwa ngegazi eliphakeleleyo, salandwa ngegazi elinamandla, salandwa ngegazi likaYesu. Silapha kuba uYesu wabuncama bakho ubomi ebuncameni thina. Haleluya. Luka chapter 23. Luka 23 verse 44. Kaloku abamnyama ngensimbi yeshumi elinambini emini asuka latshona emini la kwabamnyama phezu kwawonke umhlaba. Kodwa intsimbi yesithandathu emva kwemini khuselo legumbi eyingcwele yendlu kaThixo lakrazuka kubini. Wadanduluka ke uYesu ngelizwi elikhulu wathi, Bawo, ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam. Apha sibona uYesu esentabeni yaseKalvari, emva bembethile bemlimazile, ngoba ipleni kaYesu ibizele ukuba azosindisa abantu ezonweni zabo.
ngoba kudala kokusenza amatiletile kulindwe umbingelelo omkhulu ukuba asingenele kwigcwele kangcwele. Kodwa uYesu wehla ebuthiko wasemhlabeni ukuze asilande sibe kuye nathi sizingenele. Amen. IBhayibhile lasukinya ilanga lamnyama ngoba ilanga libona inkosi yalo ngoba laYesu wayekhona umhlaba uyabikho sengizinto sibakhanye wasithelila wamnyama basuka basukikisi kuphi ukuzibona lo asigenele asithemekeli kumfundisi siyasigenela kwigcwele kangcwele. Ezandleni zakho yawunikela hayibo uYesu sangafe futhi uYesu sangafe waye wawunikela umoya wakhe. Ayekho amandla wakubona uYesu wawunikela. Satan baba asale sakho oyisithi umsuzwana iwafakwathi besana lo nakulanga kwabantu bawo you.
masithandaze. Ngiyacela ukugoqelwa ngoLuke chapter 2. Verse 34, siyigoqa. Luke chapter 2, verses 34. Siyigoqa. Jesus. uSimoni wabasikelela wathi kuMariya unina Simon wabasikelela wathi kuMariya unina, lo mntwana umisele ukuwa nokuvuka kwabaninzi umiselwe ukuwa nokuvuka kwabaninzi, nokuba abengumqondisi othasiweyo nokuba lo mntwana bengumqondisi othasiweyo. zengalenkaso kujila ingamangozi amaninzi Ewe, kanti-ke nowakho umphefumulo uyawulindela kwalapha kwakukho nentokazi eyayingumprofethi yeke ithi kule ndala xa igqibela nowakho umphefumulo ikrele liyakuthutha. Cela unyamezele nje sizowuyeka emveni kokuba icebo lokuhlangulwa komuntu kubonakala into yoba kwizilwanyana liyafeyila, kwafuneka kube nomuntu osiswayo. Ngoba ngiyarhalela ukumemeza nelukhansile ndithetha into ethi ibhokhwe ayikwazanga ulungisa mntu ngoba ayinambo yobuntu. Umuntu wathi kubalungiswe ngumuntu. Inkomo ayikwazanga ulungisa umuntu ngoba ayinazi attributes zamuntu. Kwathi-ke umuntu osuke ezulwini azowulungisa umuntu. Cela umfana wafika uhlabela yokuthi kwaba ngumangalisi ukuzalwa kwakhe, waphila wafundisa ngokuncamisayo. Uthathiwe ngoku simbona pha sasentabeni yokhathana, simbona izinto endihlala sisishona phambi kokuba sithandaze. Into yokuqala eyenzekayo xa le ndoda imele esiphambanweni lithi phambili kwaba mnyama Aye. umhlaba wonke ngokubilanga lwahlulakala ukusuka umdali walo ehamba sephambi kwalo. Ngoba emnqumeni xa sithi uYesu wathwala umthi wehlazo, lo Yesu akhona wangena kunguye. Le ndoda esala thina isizalo yamaze yahlazwa, silandela indoda engaziwa ihlazo yahlazeka. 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 Okwesibili mamnqumeni
sovala kuthiwa xa ifa kwaba ne-earthquake umhlaba umhlaba unyikima emva kokuba isoldathi lithatha umkhonto bathi abanye besophulwa amathambo lemisi elithi kuye akusophula nalinye ithambo lathatha umkhonto lizocertifya uyesintethe ngendlela yokucertifya kuvula umthombo wosidiso atohlabeleyo lawo mthombo wosidiso avulwa ngenxa yam mawuvele ubhobose mawubhobose yayanile mikhosi Emadoda! barayisa isigazi barayisa igazi namanzi wabe umhlaba urecognize igazi likaBheli phakathi kwegazi namanzi nangosiyoloshini kodwa igazi elithathwe ezimbono kunegazi likaBheli lafika kuqala wathi umhlaba ngiyaqala ukudayisa igazi lomdala akubeke kabanzi salulekathandaza kwaba sekuba ne-exchange kwaba sekusenziwe exchange abhalobhala indoda abayibhele athi igazi likayesu lithatha into ezimbono kunegazi likaBheli eyesithathu ndizowuyeka ngoba lo umise ukuwa nokuvuka kwabaninzi into esithathu eyenzekayo yakrazuka ikhethe ibiphakathi kwethu noThixo isithi lapho sinendoda enye ekwasosiyela kodwa nayo ayidluli yafika indoda yafika inkonyana yohlanga yathenga into endizithunyiweyo phambi koba ndithi it is finished enye into endizithunyiweyo laBheli yayiphakathi komthetho nabantu ayikasuke ithetha liphakathi igazi layo enye into yenza igazi likaYesu ayikasula ikhethi madoda asisangelelwa siyasingelela singelwa sinamali singelwa sinabile singela sigula siyasingelela
Sekuphela bethule phuthu sathana. Uthi sesibethe siqine ngophotho. Sithatha inyawo sibembile. Siyongena kwingcwele kaNkulunkulu. Sithi bawolukileyo. Ake ayisolo. Sathatha yona. Siyasingenela. Ngokufakalisa enye into eyenziweyo kwavulwa amangcwaba. Awu. Kwavulwa amangcwaba. Siyabona silapha nje. Kwavulwa amangcwaba. Amangcwaba amakhaya ethu avulwa. Amangcwaba thina ngamaso athethwayo avulwa. Yavula amangcwaba lendoda. Ayikho wavula. Yavuka nabafikayo yabonwa ihamba nabo. Ivlento yokugqibela sithandaza yagqityelwa iseCalvary. Kwapreparwa ifeast sisihoko uba seyisi nankuya akalifezanga icebo uyofela emnqamlezweni. Xa esophulwa efaka engcwabeni litshwiba igama lakhe ngapha kwelitshe wevuku. Igazi lanavigate indlela ebhekade. Ndiyathandaza ngoku lanavigate indlela ebhekade. Wahamba elandela lona xa efike adesi iminyango yazivulekela ngoba kungena inkosi yosuku. Phakamisani inhloko zenu masango. Phakamisani inhloko minyango yaphakade. Umkani wosuku. Kubani nomkani wosuku. Kuyehova. Inkosi ephasweni. Kuyehova. Indodelwayo. Wafika uhlala ngesithixo. Wafika uhlala ngesithixo. Wafika uhlala ngesithixo. Wafika wathi sekufikile. Sapha isithixo. Letha. Sapha. Ethe. Ayikukusho. Wongqabela entabeni. Wathi sikumsoka. Isithixo. Ezokufa. Ezokufileyo. Wafekela njana. Wafa. Umfana naso. Ekela njana.
nasesimanga ngemini yecawa ngemini yecawa ngemini yecawa simanga simanga ngemini yecawa waliwe mtola uvumela ntoni uqhubeke uthwele nzima? Uvumela ntoni uqhubeke ubulaleka? Uvumela ntoni uqhubeke uphila phansi kwamazwi athethwa phezu kwempilo yakho? Abambe impilo yakho. Ikhona indoda eyafana yasikhuluma. Cela uthandaza nawe. Ndiyakucela mina nansi inkululeko yakho. Siphakamise isandla sakho. Ngikuthandazele.
kukhululeke ubomi bakho, kukhululeke ikhaya lakho, sikhululeke into zakho, kukhululeke yonke into ebizwa ngegama lakho. Yes. I can feel in my spirit bathandekayo. Bakhona abantu engibacengayo emini. Bakhona abantu engibacengela impilo zami emini. Ungavuma uphuma kule pre-Passover. Ungahlangananga noYesu engakunceda kubomi bakho. Suka esitulweni ke ngokuze ngaphambili. I want to pray with you. God bless you. Hlangula Jehova. Wenothi Yesu hlangula impilo yakho. Ayihlali lento yasezulwini. Ihlangule Yesu. Njengoba ndithetha nje, kukho umntwana yesazele sakhe, ndiyamva baba. Khalela ukuphala bezuzulini. I want to pray with you. Yafa. Ukuze labo baphilayo bangabe saziphilele. Yafa. Ukuze labo baphilayo bangabe saziphilele. Kodwa baphileleyo. Fundisa umqondo. Sizathandaza nabo bathi uThixo uthi umkhonzi wakhe enye yezinto awaphuma nayo xa evuka encwabeni, waphuma nezithixo. Uthi xa ebonwa nguIsaka uYohane kwincwadi ezijileyo sengenamehlo, uYohane ekhalela into yobana kusithiwa khomntu ufunyenweyo ezulwini, akho mntu ufunyenweyo nasemhlabeni, akho mntu ufunyenweyo naphantsi komhlaba onako ukuwavula amatyweni. Uthi ndoda enkulu ambethekele yathi yona thula wabifumanekile onako ukuwavula amatyweni. Ufumanekile indoda yesihleko sakaJuda inako ukuwavula amatyweni. Uthi kathetha ngayo uthi lowo unezinzixo zikaDavide akubophe emhlabeni othi ezulwini. Sesithandaza uThixo, ndiyazi lento etshilayo empilweni yami ukuthi zikhona izinto ezibotshiweyo empilweni zabanye bazalwane, kodwa namhlanje xa ivuka esithi uphethe isitsixo uzonika lowana lowawo ukuze kwizinto ezivalelekileyo empilweni yakho, izinto ezivalelekileyo efemelini yakho, nazi isitsixo. Ngatsho kokhona uthi bawo ndizolanda isitsixo ezokuvula apho kuvale khona, apho ndifinishi bakuvaliwe izinto zivalele. Nawungeza ujoyina nabo sibeke izandla phezu kwakho. And God, ngilumele ngapha ngibeka ikepha
uThixo give me the keys. Cela bona bami bathi hayi manisokuthi bona abo mama God give me the keys. Give me the keys. Izinto ezibotshiweyo noba zabotshwa ngubani engubani wathi noba sewafa nomuntu wabophayo efemelini yami ngithatha isithixo esokukhulula efemelini yami thatha isithixo esokukhulula abantwana bami thatha isithixo esokukhulula zami kanti phuma kule pista ndiphuma thatha isithixo izinto besivalelwe siyafulelwa ngegama likaYesu. Bawo siyabulela Nkosi Yesu. Nkosi Yesu. Sisithi sizokhumbula amazwi athethe emqamezweni kanti wena Jehova unele injongo. Naba ngithini abantwana bakho sele bemile Jehova wamabandla abazanga mntwini bazekuwe umuntu onikezayo abantu zikuwe nabathixo bebelapha ke siyathandaza egameni likaYesu Nazaretha. Wena uyazazi izidingo zabo uyakwazi bakumele apha wena Thixo uyabazi wena Thixo uyazazi into abazifunayo ngoba wena ujonga apha kwamathambo esuku ubona ingaphakathi yomuntu. Ancede ke Thixo egameni likaYesu ancede Thixo bawudayile nothatha isicebeko zakhe Tata ngicela nibekele kwaba ngapha abacela bathakazela aba bathakazela sicela uthatha bethu ngegama likaYesu bakhamba nodayile cela nina hlobo zami nina bezithixo cela ningawavala mehlweni cela nithonga phakulo cela umbambe babanesana babathonga nesandla zakho mama John receive the keys. Receive the heavenly keys. Receive the keys to open doors. Receive in the name of Jesus. Receive the keys. Receive the keys. Receive it. Yes, receive. Yes. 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 These are the keys. Yes. Yes. In the name of Jesus. It might be the soul of the name. That's a really good word. Will receive it. Yes, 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 Lord, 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 yes, Lord. Make it to the Jesus' name. Jesus' name. Receive the keys. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Yes, yes. Take it now. Yes. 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 See the keys. Jesus. Umfundi ndedwa ukhona zobathandazela sicela bonke abagulayo bese ngaphambili nabagulelwayo sicela abagulayo bese ngaphambili umfundi ndedwa bathandazela